El sector ecologista de Costa Rica celebró la llegada al país de la reconocida científica, filósofa y escritora india, doctora Vandana Shiva, quien aboga por la no utilización de transgénicos en los cultivos. Shiva visitó durante el mes de enero la Facultad de Agronomía de la UCR, donde junto con el líder ambientalista nacional, Fabián Pacheco, ofreció una rueda de prensa para hablar sobre los monocultivos declarados por Shiva como una declaración de guerra. And yesterday, when we go to visit the women, we also saw the monoculture green deserts and poison deserts of pineapple and banana. In this land of diversity, those monocultures are a declaration of war. La denuncia de la doctora Shiva no se queda estática, sino que pasa a la acción mediante redes organizadas de agricultores y comunidades enteras que se dedican a implementar la agroecología, donde ni los plaguicidas ni los transgénicos tienen lugar. Esta visita forma parte de la gira internacional que la activista realiza en el marco de la campaña mundial Semillas de Libertad. Ha sido un lugar idóneo para poder traer este mensaje de paz a la tierra, de paz a las semillas, de respeto, ¿verdad? Y precisamente la Universidad de Costa Rica es un lugar idóneo desde nuestra lectura como ecologistas para acercar diferentes líderes comunitarios, mujeres campesinas, al mensaje de Vandana Shiva y del ecologismo social latinoamericano. En la conferencia de prensa también se trató el tema de la ley que establece una moratoria a la siembra de los cultivos transgénicos en el país, ya que en América Latina solo Perú y Ecuador han cerrado sus puertas a estos cultivos. Hay legitimidad para luchar por ella, hay legitimidad para reclamar un país libre de transgénicos y un país que fomente la agroecología. La lucha contra los transgénicos en Costa Rica ha logrado declarar a 70 cantones libres de estos productos, cuando en el 2010 solo había 8. La visita de Shiva potenció los esfuerzos del movimiento ecologista costarricense, el cual ha realizado numerosas actividades en defensa de las semillas, la tierra, el agua y la vida.